Уӷәӷәа ҟацаӡа ушьапы уанықәгыло, иахьуҭаху унеиуа-уааиуа, унапқәа ракәзар, хьаа умамкәа ухы ианаурхәо. Ааԥынра иазку адырраҭара шәыдызгало џьышәымшьан, мап, сара иахьа ишәзеиҭасҳәарц сҭахуп зымаха, зышьаха змыхәо ахәыҷқәа рҭоурых. Урҭ уажәшьҭа ихәыҷқәоуп ҳәа егьырзуҳәом, аҿарацәа. Ҳара ҳашьцылеит иааҳакәыршан иҟоу, ус иахәҭоушәа ҳбоит. Аха дара рзыҳәан шьаҿак аҟаҵара, маҭәарк ашьҭыхра, еихьӡара дуӡӡоуп. Шықәсыла рхы аус адырулоит убри ашьаҿа аҟаҵаразы. Абзиара шәымаз, ҳтелехәаԥшцәа! Иахьа ҳазлацәажәо зымаха, зышьаха змыхәо ауаа роуп. Дара ирԥыло ауадаҩра, аҳәынҭқарреи ауаажәларреи шырзыҟоу, ҳара ҳабзиабареи ҳаԥхарреи ахьынӡарҭаху, ҳара ҳҟынтәи ацхыраара иахьынӡазыԥшу. Абри ауп изызку иахьатәи аус ду. 20 минуҭ ҳалацәажәалоит, шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшраҿы. Даҽа фырԥҳәызбакгьы лыӡбахә шәзеиҭасҳәар сҭахуп. Уи Виолетта Гагәлиаԥҳа лоуп. Хҩык ахшара дрануп. Лиана даниуаз, Виолетта даараӡа дгәырӷьон. Лара илыздыруамызт, лхахьгьы илзаагомызт арыцҳара ду дшақәшәоз, аха Виолетта лымч зегьы ааизылган, лҽалылхит уи. Виолетта Гагәлиаԥҳа лҭоурых уажәы минуҭқәак рышьҭахь ишәзеиҭасҳәоит. Виолетта аҩны дыҟан, уи лыԥҳа Лиана аусураҿы. Виолетта Лиана лиара даназыԥшыз гәҩара лымамызт, лгәы бзиан, аха иаалырҟьаны дааиласын аҳақьымцәа дрыдҵаалт, Лиана илаамҭанымкәа диит. Через месяц я уже начала видеть, она у меня третий ребёнок, я уже начала видеть, что ребёнок не реагирует, не поворачивается, не поднимает голову. Естественно, я начала обращаться к врачам, но мне все сказали, что недоношенный ребёнок, такое возможно, потерпите, всё будет нормально. Аха Лиана хәыҷы деиӷьхомызт, иаҳа-иаҳа дуашәшәырахон. Дзынаҳәы-ааҳәуамызт, лхы дызҩахомызт. Даҽазныкгьы ахәыҷтәы ҳақьымцәа дрыдҵаалт, аха узыцәшәаша акагьы ыҟам ҳәа ларҳәеит. Аамҭак ашьҭахьы, амзара инақәыршәаны, Лиана алаҵа лзыҟарҵеит. Нас пригласили на прививку, мы сделали одну прививку, мы сделали вторую прививку. Это сейчас я понимаю и знаю, что наши дети не прививочные, а в то время нам никто ничего не говорил. И вот последняя прививка, мы пошли, и мне говорят, что у вас ДЦП. А я говорю: «А где вы были?» Это было ей год и месяц, по-моему, да. Я говорю: «Почему вы раньше не увидели, не сказали ничего?» Ну, они как бы пожали плечами, тогда мы ещё в Гаграх жили, и говорят, что, ну, мы как бы не имеем права говорить, что у ребёнка такой диагноз. Виолетта лажәақәа рыла, ас еиԥш иҟоу ачымазара заҟа заанаҵы ахәышәтәра уалаго, убасҟак алҵшәа еиӷьхоит. Амаалықь шықәсык ихыҵаанӡа ицәеижь ԥсабарала убас еиҿкаауп, ачымазара аиааира зымариоуп. Ахәыҷы ианиаамҭоу ацхыраара иоур, ацәеижь аиҭашьақәыргылара иалагоит. Еиҳараӡак ахшыбаҩи анервтә еибаркыреи ирыдҳәалоу ачымазарақәа. Ас еиԥш иҟоу ахәыҷқәа рзы ишәарҭоуп алаҵа аҟаҵара. Уи азы аҭаацәа ргәы рҽанызароуп. Европатәи иҭышәынтәалоу аҳәынҭқаррақәа рҿы ДЦП ачымазара змоу ахәыҷқәа ахымхәацәа есышықәса рхыԥхьаӡара маҷхоит, избанзар урҭ ианаамҭоу ацхыраара роуеит, анаҩс рхы иахәартә иҟарҵоит. Иҟоуп ҷыдала дара рзы ахәыҷбаҳчақәа, ашколқәа, еиуеиԥшым ацентрқәа. Ишьҭыркааша азанааҭқәа ддырҵоит, анаҩс аҳәынҭқарра ирыднагалоит аусуратә ҭыԥқәа. Даара хьӡи-ԥшеи ҳаҭыри ирықәуп еиуеиԥшым аиҿкаарақәеи аусбарҭақәеи, згәабзиара уашәшәыроу ауаа ахьрыдыркыло. Насгьы, рзакәан инақәыршәаны, ус еиԥш иҟоу аусбарҭақәа аҳәынҭқарратә шәахтә ддыршәаӡом. Уажә ижәбо акадрқәа Аԥсны ауп иахьҭыху, аԥсуаа хәыҷқәа роуп абас илахҿыхны аамҭа зхызго. Адинхаҵаратә еиҿкаара есышықәса жәларбжьаратәи агәыҳалалратә акциа мҩаԥнагоит. Ари аныҳәа бзиа ирбоит ахәыҷқәагьы, аҭаацәагьы. Уажәы зыӡбахә шәзеиҭасҳәарц сҭаху арԥыс Лиова ихьӡуп, иара ихыҵуеит 18 шықәса. Лиова даниз инаркны изцәырҵит агәамбзиара. Уи иахҟьаны иара аколиаска дантәалоуп. Аха даараӡа ауаа бзиа ибоит, ацәажәара, аԥсҭазаара далагәырӷьоит. Минуҭқәак рышьҭахь иареи шәареи шәеибасырдыруеит. Лёва, здравствуй! Помнишь меня? Да, Анна Гуня. Как дела? Хорошо. А сегодня ты спускался в гараж к отцу? Если надо, спущусь. Я хочу рассказать, что однажды мне приходилось подвозить Лёву. Он как только сел в мою машину, сказал: «Анна, у вас там что-то с амортизаторами, кажется, стучит». Настолько он в машинах хорошо разбирается. Но Лёва часто спускается в гараж к отцу, а отец занимается, механик, машинами. Лиова иан, иаб, иаҳәшьа, ианду, зегь даара бзиа дырбоит, рыгәҭылакны дрымоуп, анцәагьы иныӡбом, абас ахәыҷ чымазаҩ дызҳаузеи ҳәа. Убри акәхап Лиова ауаа дызреигәырӷьогьы, игәалаҟазаара зыбзиоугьы. Иҭаацәа акы игдырхом. Имаха-ишьаха ихәом ҳәа аҩны дыҩнаркӡом. Часто слушаешь музыку? Часто. Умеешь сам включать? Мам, дай второй пульт. Лиова амузыка бзиа ибоит, ихала иаҿаикуеит, дацкәашоит, уимоу, саргьы сиркәашеит. Аҩны албаара, ахалара изымариахарц азы Лиова иаб инапала абри аҩыза алифт ҟаиҵеит. Уажәшьҭа лассы-лассы иаб аус ахьиуа агараж ашҟа дылбаауеит, дицхраауеит. Лиова зегьы дырдыруеит, бзиагьы дырбоит. Насгьы Лиова дныҟәоит ихәарҭоу абҩарҵәырахь, уи зныкгьы бжьаижьыр иуӡом. Даара бзиа ибоит. Асҭанда Аргәын уажә ианылгәалашәалак, лыҷкәыни лареи ирхыргаз лгәаҵанӡа дқәыԥсычҳауеит, уи хашҭшьа змам ауп лҳәоит. Вы знаете, он вообще у меня был очень слабеньким. Эта травма, она очень сильно влияла на сосуды. Вот очень пострадали сосуды. И вообще он практически у меня не спал. До года это бессонные ночи, он всё время плакал. Соответственно, и внутричерепное давление было. Бинур, иара иоуп уажә ижәбо асахьаҿы. Аневропатологцәа изықәдыргылеит адиагноз: парез лицевого нерва. Аибашьра ашьҭахь Асҭанда лҭаацәа рылшарақәа маҷын, ларгьы зынӡа дқәыԥшын. Ари аҩыза ачымазара хьанҭа аӡбахә ахаангьы лмаҳацызт. Особо рассчитывать не на кого было, в то время всем было тяжело. И самостоятельно я работала в нескольких местах. Вот, и у нас не было страхового полиса, так как не было прописки в России. Соответственно, всё сама. Асҭанда Аргәынԥҳа зыӡбахә ҳзеиҭалҳәоз лԥа Бинур аус иуеит аресторан «Аиҭараҿы» ахәыҟаҵаҩыс. Абар уажәы шәиабасырдыруеит. Бинур ихыҵуеит 16 шықәса. Иара игәарԥханы иалихит абри азанааҭ. Дара аресторан ахадарагьы мап ицәырымкит. Бинур, абзиара умаз. Уеилаҳмырхаӡо. Бинур 16 шықәса ихыҵуеит, дҭоуп аколлеџь, аресторан аиҭар ахадара мап ицәырымкит, дрыдыркылеит. Иара иажәақәа рыла бзиа иибо азанааҭ инапы алакуп. Умею готовить люля-кебаб из баранины, говяжий шашлык, салаты тёплые, греческие, океан. Какое блюдо любит твоя мама, Астанда? Мама в основном любит всё, что связанное по мангалу. Можно сказать, Бинур, что это твоё любимое дело? Да. Это я сам выбрал эту профессию, она мне очень нравится. Есть мечта? Мечта есть — открыть свой ресторан. Для кого бы ты с удовольствием приготовил вкусную еду? Такая личность есть. Это только лишь, если считая мою семью, то это только мама. Она вот для меня вот как вся жизнь. Я даже часто спрашиваю его, устал ли ты. Он сейчас, он учится в колледже в нашем и проходит практику в ресторане «Айтар». Я думаю, что, ну, тот коллектив, который его так тепло принял, они настолько доброжелательно относятся к моему сыну, это очень повлияло на то, с каким рвением он идёт туда на стажировку. И сейчас я испытываю огромное счастье, когда я вижу его какие-то маленькие успехи, его хвалят, и он услужливый и старается быть хорошим помощником повару. ДЦП ачымазара змоу рзы зегь раԥхьа инаргыланы абҩарҵәыреи амассажи ауп иаҳарак ихәарҭоу. Уи бзианы еилылкаауан Виолетта. Аха усҟантәи аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа рзы атәы здыруаз аспециалистцәа даара имаҷын, насгьы абҩарҵәыра есҽны иҟаҵатәын алҵшәа аиоурц азы. Но я сама закончила физкультурный, поэтому мне было это всё легко. Мы уже ездили на курсы и в Сочи, и в Краснодар я ездила. И я посмотрела, это всё мне легко было же. Я вот несколько курсов посмотрела, подучилась и начала сама заниматься с ней. Лиана 4 шықәса анылхыҵуаз дтәеит, 7 шықәса анылхыҵуаз аҭӡамц кны лшьапы дықәгылон. Уажәааигәа ауп лшьапы еихганы ашьаҿақәа ҟалҵо даналага. Абарҭ ашықәсқәа зегьы Виолетта иааиԥмырҟьаӡакәа лыԥҳа дылҿын, дазыҟалҵон, длырӷәӷәон, лчымазара даиааирц азы дықәԥон. Дорогое удовольствие поехать куда-то, это надо где-то жить, это надо оплачивать. Центры, всё платно. Опять бросать своих детей, семью. Тяжело. Поэтому, пока она маленькая была, я как-то вот между домом и ей вот металась, металась. Но потом я поняла, что и два раза в году это нам мало, и три раза, это нам надо было каждый день. Вот я делала небольшие перерывы. Если море, то мы плюс к физкультуре, к массажу море подсоединяли. Если это был момент, что я могла её где-то на лошади покатать, то мы уже и лошадью занимались. То есть всё, что возможно было, но 24 часа в день мы только занимались физкультурой. Это и мяч был, и растяжка, потому что спастика была у неё сильнейшая. Есть такие люди, которые стесняются нас там. Вообще-то я бы хотела бы, чтобы такого не было, потому что мы всё равно почти такие же дети. Физически, если мы можем меньше, на нас не должны так смотреть, как бы, ну, на больных. Те люди, которые мне помогали, а есть те люди, которые меня обходили. Я считаю, что я преодолела, но это, конечно, было трудно. Это всё равно трудно, когда в обществе всё разделяется. Виолетта егьырҭ аҭаацәагьы драбадырт, зхәыҷқәа абас еиԥш агәамбзиара змаз. Еиҩызцәахеит, еидгылеит, еицхырааны рхәыҷқәа ирыхәаша азхәыцра иалагеит. Идҵаалеит Алхас Тхагәышев. Иара еиҿикааит згәабзиара уашәшәыроу ауаа рхеидкыла. Виолетта лҩызцәеи лареи еиликааит, дрыцхрааит. Есть помещение, в первой половине дня до 3 часов мы занимались. Как-то шесть детей у нас было, потом 12 быстро появилось, потом кто-то, сарафанное радио сработало у нас, уже 35 детей было. Через полтора года уже Алхас переходил в АИС, в здание АИСа, вот сейчас где они находятся, у меня уже тогда 65 детей было. Виолетта шеишықәса егьырҭ аҭаацәа лыдыркыланы ахәыҷчымазцәа рзы амедицинатә центр аиҿкааразы апроектқәа лыҩуан. Аҳәынҭқарра ахадара дрыдҵаалон. Аҵыхәтәаны уи аџьабаа иаиоуит алҵшәа. Аҭыԥ алхны идыргылеит ахәыҷтәы реабилитациатә центр. Уи анаадыртуаз амш Виолетта лҩызцәеи лареи насыԥ шкәакәа зцыз, гәырӷьарылеи гәыӷралеи иҭәыз мшын. Аамҭак азы Виолетта лхаҭа ацентр аиҳабыс дыҟан. Я всё время, вот по истечению вот этих всех 16 лет, я всё время обращалась к каждому президенту, писала письма, что нам необходим такой центр, ну, наконец-то выделили помещение, наконец-то его отремонтировали, ну, мы узнали, что там будут заниматься с детьми, будут проходить реабилитацию. Вот в позапрошлом году через Ассоциацию родителей детей-инвалидов через мои руки прошло 520 детей. Виолетта илҭахымызт лыԥҳа Лиана ус лымамкәа аҩны дыҩнахарц. Ашкол ахьгьы длышьҭит, егьырҭ ахәыҷқәа згәы бзиоу дрылалыртәеит. Акыр ҿылҵаап, лдырра еизҳап, дырҿыԥшып ҳәа. Уи мариамызт, иагьшәарҭан, ачҳара ӷәӷәа аҭахын. Школы у нас не готовы к приёму наших детей. Вот я знаю при Лиане, насколько трудно было нам поднять её на третий этаж. Очень тяжело было добиться того, чтобы класс Лианы находился на первом этаже. Я должна была взрослую девочку на руках поднимать на третий этаж. Ни пандусов нету, ни лифта нету. Ну, поговорили, нашли общий язык с дирекцией школы. Абар Лиана Гәадалиаԥҳа, Виолетта лыԥҳа, абасҟак аџьабаа зыдбаланы еиқәлырхаз. Лиана аус луеит ареабилитациатә центр аҿы. Лара лусура даара бзиа илбоит, дагьазгәыдууп анапынҵақәа ахьлымоу. Зымаха-зышьаха змыхәо ахәыҷқәа рҭаацәа еиуеиԥшым алготқәа рымазароуп аҳәынҭқарра аҟынтә ицхыраагӡаз. Иаҳҳәап, ҳара ҳтәылаҿы акоммуналтә шәахтәқәа 40% ауп иршәу. Есымза 2000 мааҭ аԥара, ахәыҷ иан 600 мааҭ. Ареабилитациатә центр аҿы хәыда-ԥсада шықәсык ахь ԥшьынтә-хәынтә ареабилитациатә курсқәа ирхысроуп, иара убраҟа хәыда-ԥсада ахәшәқәа рзоурыжьроуп. Аха аҭаацәа зегьы ирыздырам рзинқәа. Виолетта лгәаанагарала, ас еиԥш иҟоу ахәыҷқәа рзы зегь раасҭа ихадоуп уск рнапы аналаку, аҭакԥхықәра анрыду. Егьырҭ раасҭагьы рнапынҵақәа ԥсыцқьала иазнеиуеит. Почему бы не помочь таким деткам найти где-то работу? Я очень долго, вот Лиана, когда закончила колледж, она сама звонила, сама хотела трудоустроиться. Везде, ну, в гостинице звонила, она менеджер, она звонила. И всегда, когда узнавали, что у неё проблемы со здоровьем, они говорили: «Извините, вы нам не подходите». Она всё время плакала, она так это бурно реагировала на это. «Ма, вот зачем я отучилась 3 года, я никому не нужна». Потом я говорю: «Нет, Лиана, мы для тебя тоже найдём работу, не переживай там». Ну, вот так тихо-тихо я её вот взяла. Мне очень хочется, что Софи Виолеттеи еибадырт ареабилитациатә центр аҿы. Уажәы еиҭанаиааиуеит, еицхыраауеит. Софа лыҷкәын аашықәса зхыҵуа Анри ДЦП ҳәа изышьҭоу ачымазара имоуп, дныҟәоит ацхыраагӡатә школ ахь. Аха даара иҭахуп абаҩарҵәыреи амассажи, уи анырцәыбжьахалак, еихьӡарақәа аангылоит. Вот, занимались и здесь, с Виолеттой Борисовной занимались, ну, вот у неё дома. Также в центр, когда открыли, пару раз ходили, потом перестали нас звать. Ходите? Уже года полтора. Почему? Не зовут, не знаю. Не приглашают. В школу ходит, вспомогательно, в третий класс. Очень довольна, ему нравится. Вот только-только читать научился он у нас и пишет левой рукой. Он рад, и я довольна и педагогом, и директором, и школой. Арҭ анацәа ирылдыршеит рыхшара ргәыгәҭамыжьра. Егьа хьанҭазаргьы, урҭ ишырҭаху, ишхәыдам, рыԥсҭазаара ҵакы шамоу дырдырра. Егьырҭ рзыҳәан иҿырԥшыгоуп. Ас еиԥш иҟоу ахәыҷқәа зынӡа ишмаҷу ирҭахуп ацхыраара, нас игәҩанхоит. Уи азы аҭакԥхықәра адуп ахәыҷтәы гәабзиарахьчара. Аҳәынҭқарра иҿнакаароуп ахәыҷ баҳча, анаҩс ашкол аҿы аҵара зҵарц зылшо ирҵароуп. Убри аан еиӷьуп згәы бзиоу ахәыҷқәа ирылатәазар, урҭ ирҿыԥшыр, насгьы зехьынџьара апандусқәа. Ихадоу, азанааҭқәа дара ирылшо дырҵара, аусурҭатә ҭыԥ рыҭара. Згәабзиара уашәшәыроу ахәыҷқәа маҷӡам, зықьҩыла иҟоуп, урҭ зегь ҳара иаҳтәуп. Сложно было. Вообще весь этот путь, который мы прошли с моим сыном, он был очень сложный. Когда ты сталкиваешься с диагнозом, и ты понимаешь, что у тебя ничего нет, тебе нечего даже продать. Вот, ты можешь рассчитывать только на свои силы, на свой труд. И всегда была надежда. Надежда, она меня никогда не покидала, наверное, мне это и помогло. В этой ситуации вообще я всегда всем мамам, у кого случаются какие-то проблемы у детей, ну, рождаются с патологией, с травмами, я всегда им говорю, самое главное не унывать. Ииашаны, ас еиԥш арыцҳара иақәшәаз ауаҩы агәыӷра имоур ԥхьаҟа шьаҿак изыҟаҵом, ачымазаҩгьы дызихәом, иара ихгьы дазрыцҳахоит. Ишдыру еиԥш, абацәа ари ауадаҩра аҿаԥхьа ргәы еиҭаԥоит, рыхшара рчымазареи рхьааи ирзыхгаӡом, ирзычҳаӡом. Иаҳа аӷәӷәара аадырԥшуеит анацәа. Рҽеидкыланы, ԥсабарала ан илымоу амчқәа зегьы ааизыркәкәаны, рыхшара, рыԥсҭазаара азықәԥара иалагоит. Ари аҭыжьымҭа аиҿкаара уадаҩын, ахьаа ацын. Сара исҭаххеит урҭ рзы ацәашьы ықәыргыланы Анцәа сиҳәарц, сымҩахыҵит ауахәамахь. Исыздыруам измааноу. Гәнаҳа змам ахәыҷқәа зычмазаҩхо, изгәаҟуа, ахьаа зроуа. О, Анцәа ду, иаҳзымдыруа ҳаҭанаумҵан, ҳрыцҳашьа, ирыцҳашьа дара, злахьынҵа абас иҟалаз. Анацәа рыцҳашьа. Адунеи егьа гәнаҳа амоуп. Уи ахәыҷқәа изырхыргарызеи? Урхылаԥш, суҳәоит. Улаԥш хаарыга умыжьын. Агәыҳалалреи ауаҩреи арыцҳашьареи ҳаҭ. Ас еиԥш иҟоу ахәыҷқәа ҳабзиабареи ҳаԥхарреи рыгымзарц азы. Арыцҳара аӡәгьы деилнахӡом, уаҵәы захьымҩахыҵуа дҳаздыруам, аха ус ианыҟала, Анцәа ду амч ҳаиҭаат уи аԥышәара ҳаиааиртә еиԥш. Ауаатәыҩса ирылшаӡом ахәыҷқәа зегьы ачымазара рҽацәыхьчара, аха ауаажәлари аҳәынҭқарреи ирылшоит ацхыраара аҟаҵара, рхьаа ахҽра, абзиабареи аԥхареи рыҭара, иара убас аԥсҭазааразы азин шрымоу дырдырра. Шәара шәахәаԥшуан аус ду аԥсуа телехәаԥшраҿы, сара уи амҩаԥгаҩ Анна Гәниаԥҳа, оператор Артур Каландиа. Агәыҳалалра шәыцыз, абзиараз, ҳаибабап.